700 kilometer, panas, jauh, tandus, gurun, sakro. Itu cerita perang Tabuk. Peruntukan serba tidak cukup, persenjataan serba tidak cukup. Sayyidina Utsman hamparkan emas dan nanit di hadapan baginda Nabi untuk memberangkatkan pasukan tadi itu. Nabi kita terharu betul. Siapa juga yang mendapatkan bisyarah syahadah, Nabi kita menghilang daripada pandangan para sahabat. Dicari, mana Rasul, mana Rasul, mana Rasul. Ternyata tidak ada seorang pun yang tahu. Jadi pada hari itu ternyata sahabat Nabi kita jadi risau. Jangan dengan kumpulan militer mana, atau dengan teroris mana, atau dengan perampok mana. Walhasil para sahabat Nabi kita menjadi bingung. Yang pertama kali berjumpa baginda Nabi yang sedang santai di sebuah kebun. Di kebun tadi itu ada telaga. Nabi kita memuntaikan atau mengayuhkan kedua belah kaki di telaga itu. Kan biasa kita singkap baju terus kita masukkan kaki kita ke dalam kolam atau ke dalam air. Jadi Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu, hari ini aku akan menjadi gad baginda Rasul, aku akan menjadi tukang jaga pintu. Yang pertama datang menyusul Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar cari. Jadi tunggu sekejap. Rasul di dalam ada, tunggu sekejap. Saya akan mintakan izin kepada Rasul. Ya Rasul, tuh baginda Abu Bakar minta izin. Nabi kita bersabda, izinkan dia wa basyirhu bil jannah. Izinkan dia masuk dan sampaikan berita surga kepadanya. Maka dengan baginda Abu Bakar itu dipersilahkan masuk dan baginda mengatakan, kamu basyirhu bil jannah, sampaikan berita surga. Beliau sebagai ahli surga kepadanya. Masuk Sayyidina Abu Bakar, tengok Nabi kita duduk macam tu, menguntaikan kedua belah kaki. Sayyidina Abu Bakar pun juga singkapkan kain beliau pun juga duduk berhadapan dengan Rasulullah sambil mengayuhkan, menguntaikan kedua belah kaki di dalam sumur atau di dalam telaga. Beberapa saat disusul oleh Sayyidina Umar. Sahabat risau, sayang dengan baginda. Itu yang tadi saya katakan di sana, hati-hati kalau ada yang dari UTM tadi sini. Ada. Kita kena bergerak cemana itu dengan Syi'iyin yang terkumpul di dalam. Saya dapat informasi barusan tadi itu katanya lebih daripada 1.300 orang Syiah yang ada di dalam, yang memberi, yang mencerca, yang mencaci maki, dan juga yang mengkafirkan bahkan sahabat-sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan diingat najib, biar kita dengan ibadah yang sedikit, dengan amalan yang sedikit, dengan zikir yang sedikit, dengan kemampuan yang terbatas, tapi jangan sekali-kali kita membabitkan diri untuk mencerca, mencaci maki, baik itu kepada para sahabat atau juga kepada para aulia, kepada para ulama, ataupun juga kepada sesiapa saja. Musnah, hancur, sirna, lenyap, celaka siapa saja kalau pada itu mencerca dan mencaci maki sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumpulan yang Allah hantar. Kenapa gad-gad tadi bukan daripada warga kita? Kenapa bukan daripada Johor? Kenapa bukan daripada Malaysia? Kenapa bukan dari Indonesia? Kenapa kita dilahirkan di permukaan bumi ini pada abad yang ke-15, pada tahun yang ke-1500 sekian setelah Nabi kita lahir? Kan mungkin saja Allah hantar kita untuk menjadi pasukan Rasul, untuk kita membela Islam, untuk kita membela dakwah, untuk kita membela kebenaran. Kenapa dengan kumpulan baginda Abu Bakar? Kenapa dengan kumpulan baginda Umar? Itu saat ketika Allah tengok, lihat dalam satu rangkaian hadis Allah tengok, ternyata tidak ada daripada umat manusia yang mempunyai hati iman, yakin, takwa, wara, zuhud, perjuangan dan pengorbanan sebagaimana dengan sahabat-sahabat Rasul, sehingga Allah pilih mereka untuk bermusahabat, untuk bersama dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dengan kita dianggap tidak layak, yang dengan yang lainnya dianggap tidak layak, yang dengan berikutnya pun juga dianggap tidak layak. Takkan Allah mengecewakan baginda Nabi sehingga dengan baginda dikelilingi dan ditemani oleh kumpulan-kumpulan yang khianat. Sebab orang-orang Syiah mengatakan sahabat-sahabat Nabi kita itu khianat dengan baginda Nabi, menipu, menjadi kaki duit atau kaki apalah dengan istilahnya. Hati-hati kalau menyentuh tentang sahabat-sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Datang Sayyidina Umar, kata
Nabi Musa, tunggu sekejap, aku akan minta izinkan dulu. Ya Rasul, Sayyidina Umar datang. Nabi kita kata, ihzan lahu wa basyirhu bil jannah. Izinkan dia dan sampaikan berita surga kepadanya. Sayyidina Umar masuk, tengok Sayyidina Abu Bakar sudah ada di hadapan Rasul, maka dengan beliau, maaf salah sebut. Sayyidina Abu Bakar begitu melihat Nabi kita menguntaikan kaki, maka beliau mengambil tempat di sebelah kanan Rasulullah, pun juga menguntaikan kaki dengan cara yang sama. Baginda Sayyidina Abu Bakar di sebelah kanan, Sayyidina Umar datang mengambil tempat di sebelah kiri Nabi. Jadi tiga orang tadi itu mengayunkan kaki, relaks, santai, ya biasalah. Jadi kita daurah pengajian. Sekali-sekali lah Tuan Haji, di sini tempat rekreasi di mana Tuan Haji, bawalah kawan kita pergi ke sana. Jangan dipulai saja pengajian, pulai saja terus-terusan. Nanti kita buat pengajian di Tasik atau ada tempat sini itu tempat rekreasi di sana. Jadi kita letak kemah begini, tak apa kita tak kacau orang. Kereta dan balik itu bukan urusan kita. Daripada orang bagi ikan makan, kita buat pengajian di situ, kan ada tempat di sana. Ada. Jadi supaya kita ada suasana. Tempat itu cuma hanya menyaksikan orang-orang bagi makan ikan, perempuan yang jogging, laki-laki yang jogging. Jadi tempat itu juga perlu kita hidupkan dalam suasana ibadah, zikir dan dakwah, taklim. Jadi itu diantara tujuannya untuk apa? Dia dengan berpindah daripada tempat ke tempat itu akan menunjukkan suasana bening rasanya. Tengok dengan baginda Nabi tadi itu, takkan Nabi kita merasa di kebun itu lebih afdal daripada di Masjid Nabawi. Masjid Nabawi itu adalah tempat ibadah. Tapi kenapa Nabi kita pergi ke sana? Nabi kita datang berkunjung ke tempat Abul Haisam Ibn Tayyihan, makan kambing di situ. Nabi kita berkunjung ke tempat Ummu Sulaim, makan makanan di sana. Nabi kita juga masuk ke dalam sebuah telaga tadi itu. Sayyidina Abu Bakar di sebelah kanan, Sayyidina Umar di sebelah kiri. Ulama mengatakan, ini diingat, saya bagikan bahan, bagikan masukan ilmu supaya kalau pada itu nanti kita berhujah dengan orang yang pahamannya Syiah dan ramai sekarang di Malaysia, kita boleh bagikan gambaran semacam itu. Kalau seandainya Allah tidak restu dengan baginda Abu Bakar dan Umar, tapi kenapa sampai dengan kedua orang sahabat dari itu justru berkubur di samping baginda Nabi? Ulama mengatakan kalau nak tahu, kalau ingin tahu di mana mereka di sisi Allah, tengok di mana mereka dikuburkan sekarang ini. Rasulullah di bawah bahu Nabi, baginda Abu Bakar di bawah bahu baginda Abu Bakar, Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhuma. Jadi semacam mana di dunia mereka tidak pernah berpisah dengan baginda Nabi, di alam barzakh juga semacam itu. Nabi kita bersabda, ana awwalu man tanshaqqu alaihil ardu. Aku adalah orang yang pertama yang akan dibangkit Allah nanti pada hari kiamat. Berikutnya menyusul dengan Abu Bakar Siddiq wa Umar. Begitu nanti kita sabdakan di dalam hadis. Jadi jangan terbawa-bawa mencerca dan mencaci maki para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baginda di mana? Tuh ada di dalam. Tolong mintakan izin, katakan Utsman minta izin. Jadi pada waktu itu nanti kita katakan izan lahu wa basyirhu bil jannah ma'a bala'in yusibuh. Itu tambahan sedikit. Izinkan kepadanya untuk masuk dan sampaikan berita surga atau bicara surga kepadanya juga, tapi dengan cobaan dan ujian yang akan menimpanya. Sayyidina Umar masuk muka pucat. Ya Rasulullah, kenapa aku jadi macam itu?